Kale kuno kuna kwa mvula nditu. Tiyambiretu ndi mawawa. Za usiku wonse kuunguza kuti mwina tikhoza kuipeza koma mmene ndanenera sitinapeze kena kalikonse mpaka pano. Pali zovuta zingapo zimene tikumana nazo. Choyamba ndi forest ya Chikangawa kumene kukutchulidwa kuti ndegeyi ikhoza kukhala kuti inagwera, kukuoneka kuti kulibe anthu, ndiye ndi kunkhalango yoti ndikovuta kuyenda, komanso kukuoneka kuti nkhalango ndiyokhwitima. Chachiwiri mmawa uno ndi nkhani ya nyengo ku Chikangawa kuli fog, ndinganene kuti kuli nkhungu. Ndiye nkhungu imeneyi ikutipatsa vuto kuti tithe kuona bwinobwino pa ground. Nkhani ya anthu aku Malawi lero tikubweretserani nkhani yomwe yatsiya mafunso ambiri, nkhawa komanso chisoni chosatha. Pa 10 June 2024 dziko lino linagwidwa ndi mantha. Ndege ya boma inagwa ku Chikangawa ndipo inapha munthu amene ambiri ankamona ngati mtsogoleri wamtsogolo wa dziko lino, Saulos Klaus Chilima, pamodzi ndi anthu ena 8 onse anataya moyo tsiku limenelo. Koma funso lalikulu limene anthu ambiri akufunsa mpaka lero ndi ili: kodi zinachitika nchiyani kwenikweni? Kodi ni ngozi yokha kapena pali china chobisika? Kwa nthawi yayitali panali chete, panali mawu osiyanasiyana, panali maganizo osiyanasiyana kuchokera kwa anthu. Koma tsopano choonadi chikuyamba kufufuzidwa mwakuya. Parliament of Malawi yakhazikitsa komiti yapadera, komiti yomwe ikufuna kudziwa chilichonse kuyambira pachiyambi mpaka kumapeto. Mukane mayu lero tikufotokozerani zonse momwe ngozi inachitikira, zomwe kafukufuku watsopano akunena, ndipo zomwe zingatuluke pambuyo pa masiku 90 okha. Khalani nane mpaka kumapeto chifukwa zomwe mukumva lero zingasinthe mmene mumaganizira nkhaniyi. Koma kuti timvetsetse komanso kudziwa zonse, tiye tipitirize kukhalira limodzi. Ndipo langa dzina ndi lomwe lija, Mike Thompson. Pa tsiku la pa 10 June 2024 ndege ya boma inanyamuka ndi cholinga chopita ku ntchito ina ya boma. Ndegemo munali anthu ofunika kwambiri, kuphatikiza wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino nthawi imeneyo, Saulos Klaus Chilima. Koma pamene ndegeyo inkayenda, zinthu sizinayende bwino. Kulumikizana kunasokonekera, ndipo potsakhalisa ndegeyo inapezeka kuti yagwa ku nkhalango ya Chikangawa. Anthu onse 9 ndegemo anamwalira pomwepo. Dziko lonse linadzaza ndi chisoni, anthu analira, ndipo funso limodzi linali paliponse: kodi zinachitika bwanji? Ngakhale panali kufufuza koyamba, anthu ambiri sanakhutire. Chifukwa chiyani? Anthu ena anati panalibe umboni wokwanira, ena anati zinthu zina sizinatchulidwe, ena anaganiza kuti mwina pali choonadi chomwe chikubisika. Choncho Parliament of Malawi inaganiza kuti tiyambe kafukufuku watsopano wakuya kwambiri. Ngurizi mu nthawi tsopano ya Profesa Arthur Peter Mutharika, chifukwa ngozi idachitika mu nthawi ya Dr. Lazarus Makikafe Chagwera, amene mu nthawiyo adali mtsogoleri wa dziko lino. Komiti yapaderayi ili motsogozedwa ndi awo otanya milandu. Ntchito ya komiti ndi kufufuza choonadi, kusonkhanitsa umboni, kufunsa mboni zambiri, ndipo kupereka ripoti lodalirika kwa anthu aku Malawi. Asanayambe kufufuza, komiti yachita kukonzekera kwakukulu kwambiri. Yakonza zolinga zakafukufuku, yapanga malamulo kapena kuti terms of reference, yakhazikitsa njira zogwirira ntchito, komanso alandira malangizo kuchokera kwa akatswiri osiyanasiyana a ndege, a forensic komanso a chitetezo. Izi zikutanthauza kuti kafukufukuyu sadzakhala wamba koma waukadaulo kwambiri.
Kafukufukuyu wagawidwa m'magawo atatu ofunika kwambiri, ndipo gawo loyamba pachisunga kulitchula kuti Health, Safety, Security and Environmental Audit, ndipo apa akuyang'ana kuti ndegeyo inali yotetezeka, kuti malamulo onse anatsatidwa, kuti panali zolakwa pachitetezo. Ndipo gawo lachiwiri ndi Forensic Investigation, apa ndi kafukufuku waukadaulo kwambiri, kuoneka ziduswa za ndege, kusanthula madata, kupeza umboni watsopano, ndipo cholinga ndi kupeza choonadi chenicheni. Ndipo gawo lachitatu ndi Post-Mortem, apa madokotala afufuza matupi a omwalira kudziwa momwe anamwalirira, zomwe zinachititsa imfa. Izi zitha kuulula zinthu zambiri zomwe anthu sakudziwa. Komiti yati izayitanitsa mboni zoposa 150. Izi zikuphatikiza akatswiri ogwira ntchito za ndege, anthu omwe anali pafupi ndi ngoziyo, komanso anthu onse omwe ali ndi umboni akulimbikitsidwa kupereka umboni wawo. Komiti yakhazikitsa nthawi yomveka bwino, masiku 90 okha, 90 days, miyezi itatu, kufufuza kudzatha, ndipo ripoti lidzatulutsidwa. Izi zikutanthauza kuti posachedwa choonadi chizadziwika. Anthu a Malawi, nthawi zina choonadi chimabisika kwa nthawi yayitali, koma nthawi zonse choonadi chimabwera. Ngozi yakuchikangawa sinangokhala ngozi yokha, inasiya mafunso, inasiya zilonda m'mitima ya anthu ambiri, ndipo tsopano dziko lonse likuyembekezera kuti choonadi chizakhala chiyani, kuti tidzadziwa zonse zomwe zinachitika. Masiku 90 akubwerawa akhoza kukhala ofunika kwambiri mu mbiri ya Malawi. Ngati koma funso likadali kuti zimene zipezeke mukafukufuku zikhala zosiyana ndi zimene zidafufuzidwapo kale mu nthawi ya usogoleri wa Chakwera, kapena ulendo uno tipeze zosiyana komanso zatsopano zimenenso zina mwa izo zikhale zodzidziditsa nkhongono. Koma zonsezi ndi masiku 90 amene akuganiziridwa kuti kafukufukuyu ayambe, chifukwa malingana ndi ripotilo likuonetsa kuti kafukufuku ayambe mu mwezi wa Meyi, ndipo akayamba mwezi wa Meyi ndiye kuti adzatha mu Julayi. Ndiye kuti tiyamba Meyi, Juni komanso Julayi, musawale kuti ndi 90 days kapena kuti miyezi itatu. Ndipo kutha pa miyezi itatu imeneyi ripoti lidzatulutsidwa, koma inu ndini kwathu ndikudikirira komanso kuyang'ana kunena kuti kodi zomwe zizi za ripotili ndi zotani, zikhala zachilendo kapena zomwe zija zimene tidakhala tikuzimva, zimene tidakhala tikudziona mu nthawi imenenso adachita IMCP pochita kafukufuku wawo. Ngati mukufuna kudziwa zonse zomwe zizichitike, chitani subscribe pa channel iyi, dinani like, ndipo siyani comment yanu mukuganiza kuti chinachitika nchiyani. Ine ndine wanu wa nthawi zonse, Mike Thompson. Tikumanenso mukanema wina. Zikomo kwambiri chifukwa chokhala pamenepo komanso kuonera ndi kufika nane kumapeto kwa video iyi. Pitirizani kuonera komanso kusadira ma video zosiyanasiyana pano pa Samavita YouTube channel kufika tsiku lina pomwenso tizakhale limodzi. Bye. Ndife Amalawi amodzi kuyambira ku Nsanje mpaka na kuchitipa. Ndipo lero kuno kumangochi ndikunenanso kuti tisalole anthu kutigawa, tisalole anthu kutiopseza, tisalole wina aliyense mtsogoleri kutigwiritsa ntchito ngati zida zobweretsa udani.
mwapaderadera. Ine kuno kumangochi ndakhala masiku 5 kuchokera lachinayi kaya 4 lachinayi kufika lero. Sitinalandire chipongwe china chilichonse, sitinabwezere chipongwe china chilichonse, chifukwa kuno anthu akumangochi mwatilandira mopanda chipongwe. Pachifukwa chimenecho ngakhale ena amafuna kuti tizinena kuti mukapita kumangochi akakuyatsani, mukapita kumangochi akakugendani, mukapita kumangochi akakupangani chipongwe. Ndimafuna ndithokoze anthu nonse akumangochi chifukwa cha chikondi chanu, chifukwanso chokonda dziko lino la Malawi. Mwachititsa manyazi a Satana amenewa, ndipo m'malo mwa dziko lonse la Malawi chifukwa cha chikondi chanu ndikukugwadirani kuti zikomo kwambiri anthu akumangochi, zikomo kwambiri chifukwa chokana nkhondo, zikomo chifukwa chokana Satana. Ambuye akudalitseni, Ambuye akudalitseni, zikomo kwambiri.